El tratamiento del que os vamos a hablar hoy es el tratamiento del bruxismo con neuromoduladores. El bruxismo es la contracción involuntaria de los músculos de la masticación, que son los que tenemos aquí. Se produce sobre todo durante el sueño, pero hay en ocasiones en que los pacientes también contraen mucho durante el día. Cada vez es más común que los pacientes vengan con este problema contándonos dolores de cabeza, dificultad para el sueño, dolor en la zona mandibular. Además hay que añadir el desgaste de los dientes. Este es uno de los tratamientos más satisfactorios para el paciente, ya que, entre otras cosas, el paciente recupera la calidad del sueño. Os esperamos para realizar una valoración en la clínica IME.